Turkey lapen Syria adet along chiklo jonni aphrang achikli thepo kevang pen ajok adet pen amatsi ingjirup asonlo. Labangso kangjirup along pen kachepajok ponji aphan haladak arat lapen pirthe adang pen kerap kepaledun pen isi pen isi ason kacheselam pon thumir apor ahut puthot Thangthang niphai 21 arni Turkey lapen Syria adet along 6.4 mate 6.4 magnitude achikli kevangthu. Ahoklo, rui hini aphrang Turkey lapen Syria adet along chikli thepo kevang pardun ron ajok adet pen amatsi keso pangjidet asonsi thekpon longlo. Labangso kesung pirthe adang det kedo-an thekdun longsi kerap setame pajirdun rintilo. Pini arni an rui hini plengdet aphi ke Turkey lapen Syria adet labangso keso pen masapso memuchet mate kachingthur pon asonsi thekpon longlo. Hem thepo kiru along kachingthang abangphu bangphi, pran kedamnang abangphu bangphi atum aphan setame pirthe adang akerap pen penang an aphan ke pajok pon longlo. Halabangso achikli thepo kevang pen ajok 47,000 sose abangphu bangphi atum apran kedamnang. Lapen suri suri amuluk aphai ke areng ahu sodun nanglo. Lapuson akesung ahut, labangso akeso pen kachepajok ponji along kabor-i ponbom ahut kopai kelangno atomon kephodun ajok kedamtang Thangthang niphai 21 arni Turkey adet along puthot 6.4 mate 6.4 magnitude achikli kevangthu. Labangso achikli kevang pen bang kethom abangphu apran damlo. Lapen bang 600 sose abangphu atum areng ahu sodun nanglo. Raikom saikhi lapen kerap kepajirdun abangphu bangphi do-an atum setame tongsekot pen adim aklong paledun pen hem thepo kiru-et along pen kepajokdunji aphan kabor-i pon asai dengponlo. Se kelang abangphu bangphi atum pen chenglok, me kepamep raikom saikhi lapen rat do-an atum setame chetopet pen labangso keso pen kepajok ponji aphan kacherap seroi setame thekpon longlo. International Desk Report, Karbi Anglong Now.